Nyuuth Jɔ̱ɔ̱n ciökä 3. Kä gɔ̱r mɛmɛ jääk nhial in te duel Kuɔth kä Thardith, i̱ ti̱ti̱ kɛ rieet ram in tekɛ yiey Kuɔth da̱ŋ bärɔw kɛnɛ kuɛl da̱ŋ bärɔw. Ɣän ŋa̱cä lätkun, kä ŋa̱cä jɛ ɛn ɣöö te yɛn kɛ kɛk teekä, kä cia li̱w. Kërɛ, jakɛ min tekɛ yɛ kɛ bum ɛ kenɛ ni li̱w. Kɛ ɣöö /ka̱n lätkun jek ala ti gɔw nhiam Kuɔthdä. Tiɛmɛ mëë cia liŋ kä cia jek, kä luɔ̱thɛ jɛ, kä rietdɛ rɔ kä dueerkun. Kä mi cia bi te jiänä, bä ben ce̱tkɛ kuëël. Cia gua̱a̱th ben ɛ dee, kä yɛ bi ŋa̱c. Ŋot nɛy ti tɔt kä Thardith ti /ken bieynikiɛn lɔth. Bikɛ ja̱l kɛ bieyni ti bo̱o̱r kɛ ɣä kɛɛl, kɛ ɣöö gɔwkɛ. Ram mi wä ti̱em ba jɛ rony kɛ bieyni ti bo̱o̱r, kä /cä ciötdɛ bi cuɔth raar rɛy warɛgakä tekä. Bä ciötdɛ lat nhiam Gua̱a̱r kɛnɛ nhiam ja̱a̱knikɛ. Ram mi tekɛ ji̱th a jɛ liŋ min lär Yiëë Kuɔth ɛ duël Kuɔth. Kä gɔ̱r nɛmɛ jääk nhial in te duel Kuɔth kä Piladelpia, i̱ ti̱ti̱ kɛ rieet ram rɛl gɔɔydɛ rɔ, jɛn min la thuɔ̱k kä tekɛ lëëp Dee-bid. Mi lɛpɛ duɔ̱ɔ̱r, thilɛ ram mi gääk jɛ, kä mi gääkɛ duɔ̱ɔ̱r, thilɛ ram mi lɛp jɛ. Ɣän ŋa̱cä lätkun. Nɛnɛ, cä thok duëël lɛp kɛ kui̱dun, min thil ram mi tekɛ lua̱ŋ kɛ ga̱kdɛ. Ɣän ŋa̱cä ɣöö kuiy lua̱ŋdun, kä cia ruacdä käp a bum, kä /ka̱nɛ ciötdä gak. Nɛnɛ, ɣän bä ji̱ gua̱th dolä Cɛy-tan tin larkɛ jɛ i̱ lapkɔ ji̱ Juudh, kä /ciɛ kɛn, kackɛ jɛ. Ɣän bä kɛ jakä bëë kä guɔ̱ŋkɛ rɔ̱ ciöknikun, kä ba cu ŋa̱c ɛ kɛn ɛn ɣöö nhɔakä yɛ. Kɛ ɣöö cia ruacdä käp kɛ ruɔ̱t bitdä, bä yɛ gaŋ kä riɛk in bëë rɛy ɣɔaa kɛɛliw, kɛ ɣöö bɛ nɛy tin cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ben ɣɔ̱n. Cä thia̱k kɛ ben, ka̱pɛ min tekɛ yɛ, kɛ ɣöö bɛ thil ram mi bi kum kuäärä bi mɛŋ. Mi wä yɛn wä ti̱em,